Herru Rurik, það gríðarlega mikil hálfleikur á sunnudaginn. Hvernig svona er stemningin í hópnum og hvernig leggst þetta í þig? Þetta leggst hérna hrikalega vel í mig. Þetta hörkuleikur og þetta risa verkefni. Þetta risa séns fyrir okkur. Þannig að þetta ég held að sé almennt í hópnum mikil spenna og eftirvænting. Svona kantmennir í liðinu hafa verið svolítið að glíma við meiðsli. Gerir þú þér einhverja vonir um að byrja leikinn? Ég geri mér eiginlega alltaf vonir það. Við verðum bara að sjá hvernig þetta þróast og ég allavega klár ef að kallið kemur. Hefur Heimir væntanlega búin að fara vel við Króatana svona í aðdraganda leiksins? Já, við vorum að fara yfir á núna áðan á fundinum og engin spurning hörku lið og fátum veikleika þannig að við verðum að vera bara milljón og klárir á okkar hlutverkum. Hvað þarf Ísland að gera til að vinna þennan leik? Það sem að hefur kannski svona verið okkar aðal styrkleiki er náttúrulega góður varnarleikur og svo höfum við verið mjög góður í föstu leikatriðum og ég held að þar kannski liggur okkar allavega stór séns í föstu leikatriðum áfram. Þannig að vonandi náum við að koma á það marki allavega úr einu föstu leikatrið. Sigur á sunnudaginn myndi setja okkur í ansi þægilega stöðu þannig að þetta raunir bara úrslita leikur svolítið. Já, við kannski setjum þetta pínu upp sem úrslita leik. Þetta er risa leikur og við erum allir með markmiðum að vera í fyrsta seti þannig að menn verða allavega klárir og það er hörku séns.